Pathen houkhom thei a hung sopi u le nao, houbung mipite jouse chunga Jesu Christa minin ka ngailut nau, ka ja nau le ka lem nau salam kahin pe uve. Tuni hin hiche Jordan lui i palgal kai u ahitan. Tahi i chotlut khah lou nau, chule i na kimanchah khah lou nau, aitah a i na hetphah lou nau gam a hi i lut khah u ahitai. Hiche ding chun um kit u hitin. Tuni hin Jordan lui ka palgal kai tai. Aitah a ka na chotlut khah louna, chule ka na kimanchah khah louna, ka na het khah louna, Pathen in eipuilut tai, ti pa hin ana kiging u hitin. Hiche a alut ho chengse hi koi koi hi vaham ti ahile, ga minphah thei ding chun Joshua le Caleb hi minphah thei dingin aumin. Ahin alamkai pipu pen u Mosi le Aaron jong alhing jou lhon pon. Hijeh chun gamtep gam alut jou lhon pon. Chule amani a pat a noi lam se khohethei. Chule janlhai sei bang uva ana phunchil. Pathen dou mama ana bol. Pathen dou mama a ana phun. Chule midem mi seiset. Chule jonthan hoi bol ho jouse chu, hiche khohethei ho jouse chu kisutheng ahitai. Hiche ho lah a alamkai pipu pen u Mosi le Aaron chan gei jong lhing jou louva, amani jong kisutheng ahi. Kisutheng kati chu amani jong kisumang ahi. Hiche Jordan lui palgal kaija gamtep gamlo dinga hi lhinglel lah a, lhing jou lou ja hi, lhing jou lou lah a hi, amani chan gei jao tha lhon e. Hijeh chun cha jao sese hi, hiche aphunchil lah a ana pang lou. Hiche phunchil lai phat le, hiche jonthan hoi pat phat le, chule hiche jou le nal sei le, midem mi seiset pat laiya ana um lou ho, ana peng lou ho, kho ana pha lou ho, Pathen ngai ma dou ma ana bol lou ho, atheng ho sese lut nauva hi kiti hen lang le kisei khel lou ding ahi. Kum 20 a pat chunglam se kho ana thei a ana phunchil ho, hiche ho jouse chu kisumang a, kisutheng a, tua hi Jordan lui apalgal kai uva, Canaan gam, gamtep gam alona diu, gamthah lona diu va hi atheng chacha ana kipuilut ahi ti hi iga het thei diuvin iga seinom uvin ahi. Hiche toh tekah dinga kaseinom chu, janlhah in Jordan lui ipalgal kai diu, gamthah ilut diu ahitah jeh in, tujan kisutheng u hite. Hinkho lui hinkho a ikimanchah nau ana gel u hitin. Nangin ipi kisutheng dinga nanei am? Nangin ipi dalhah dinga nanei am? Nangin ipi khel dinga nanei am? Ti lunggel pumin tuni kum thah lha thah hi lut u hitin, Jordan lui galkai u hitin, gamtep gam lut u hite ti chu janlhah a ina kihou nau, chule ina kiseipeh nau ahin. Kasopite ho, khat khat chen la kidong thei pon. Janlhah i thusei dungjui uva chu, tuni hitobang kum 2026, kum thah lha thah imu theina diuva ikigot nau hi itobang kigotna hidem? Nangma cheh ipi suhtheng ding nanei am? Nangma mimal hina a nasuhtheng ding ipi um am? Chule insung pumpin, insunga isuhtheng diu ipi um am? Ipi doi le ai, insunga, insung sunen, insung suboh, chule amihem ho suboh, insung michang suboh, ipi koi uvam, ipi nei uvam? Chule nangma hina a nadeilou, nangma hina a dalhah dinga pha nasah, khel dinga pha nasah, hitobang hi kana hi ahile kalung alhai jou pon. Chule kei dingin jong vangphatna ahipon. Chule eisempa Pathen mitmu dingin jong chan dinga lom ahipon. Oi dinga lom kahipon. Hiti ahijeh chun kum thah lha thah, tukum vang hiti hin um jep lang, Hitabang hin hinkho mang leng, hiche jong hi bol da leng, hiche jong hi sei da leng, hiche jong hi gel da leng, hiche jong hi vet da leng, iti ho hi um ahi. Hijeh chun hiche ho jouse lunggel pum chun, tu jingkah kum thah lhacha kum 2026 hi lut cheh ute. Hiche chu Israel chate kisutheng uvin, ata akisuhtheng bang uva, tunia hi eiho jouse a dinga ikisuhtheng nau hung hi ding ahi. Hiche kisuhthengna puma chu kum 2026 kum thah lhathah hi ilut uva ahile, Pathen in ichung uva thil kidang abol ding ahi, ti pa hi thumakai tabang in iga sei nom uvin ahi. Khat chang cheh in kasei bangin ikidong thei pouvin. Kidong hen lang hile isei diu um tho ding ahin. Ahivang sei ding neilou hel beh a kum thah lhathah hung lutna jong i um mai thei u ahi. Ahin sei ding neilou hel beh le khel ding neilou hel beh kum thah lhathah ilut diu vang kadei naisai pon ahi. Hia chu nang hinkho kamu thei pon, kei hinkho nangin namu thei pon, nang chonna ken kamu thei pon, chule kei chonna aneo kah jouse nangin jong namu thei poi. Ahinla nangin nakihet e, ken kakihet ahi. Dalhah dinga pha um e. Haisan dinga pha um e. Bol lou dinga pha um e. Jom lou dinga pha um e. Sei lou dinga pha um e. Thipsan jeng dinga pha um e. Hichun hiche isei jing lai uvin, ithupi uva ilut masang uvin, hiche lunggel pumin natouna mun cheh uva, hinkho lui a, kum lui a, kum 2025 kum sung sese a, hichea kachon dan, hichea kalunggel, chule kahin dan, kasei kasah, hiche hi khel a pha, ngah a pha, haisan a pha, ti lunggel pumin thu ana ngai ute. Ajeh a Bible chang kicheh tah in First Corinth bung 6 chang 19 le 20. Chule First Corinth bung 3 chang 16 le 17. Kicheh tah in simpeh tauvin. Hiche lai muna chu tu jingkah phat na hi kahung chuh ding. Athu chu ijat tauvin, natahsau hi Pathen a kona nanei u, nasung uva cheng Lhagao Theng houin ahi. Abana, bung 3 chang 16 na, Pathen houin nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet louva ham? Avela Pathen thu ingailhah nau Pathen in ichan cheh uva thu phatthei eiboh peh kit uhen. Ithupiu chu, keima kathen bangin, nangho jong nun le khan in theng uvin, ti ahi. Hiche janlhah in kasei nan, hiche kaivop chun ithupiu hi thenna hinkho ahi, ti hi tu jingkah a phatah a isei kit diu ahi. Tua Bible chang kahin lahdohna kahin simna a kon chun thenna hinkho imu thei diu ahi. Hiche chu ipi ham tile, tahsa kisuhtheng, lungthim a kisuhtheng, chule thu a kisuhtheng. Hiche chang thum hi tu jingkah in vang kasei jou lou ding ahin, ahithei le tahsa a kisuhtheng ding hi tu jingkah in igel thupi pen u hihen lang. Tahsa a kisuhtheng ding pa hi tu jingkah in hinkho theng hinkho ahi jeh chun hiche sei ute. Tahsa a thenna, natahsau hi Pathen a kona nanei u, nasung uva cheng Lhagao Theng houin ahi, ati ahi. Houin apha poi. Houin sei ute. Hiche hin, khun a kisa houin khat aumin, chule Pathen in asah, Pathen chenna houin aume. Hiche teni chomkhat gasei kah utin, gave kah utin. Tahsa kisa houin hi Solomon in asah Jerusalem houin, Jerusalem temple chu. Chule tunia eimahon Pathen ihoukhom thei ding uva, akho akho a houbung ahoubung in houin ikisah uva, hiche hi tahsa kisa houin ahi. Ahinla, hiche seinom u chu ipi ham tile, tuna ikikhop nau hiche ihouin hi, khun a kisa houin ahi. Hijeh chun, hiche houin a hi Pathen chu ihoukhom thei uva, tahsan chate kikhop khom thei uva, ilungthim tahsa pumpiu isen uva, Pathen ivahchoi uva, Chule Pathen thu kisei ngai uva, khat le khat kitilkhou to a, khat le kisahdoh to thei a, Pathen houkhom thei ding uva, kisa hou ahi ne. Ahin First Corinthians bung 6 chang 19 le First Corinthians bung 3 chang 16 ma asei houin khu in sei diu ahi. Hichun Solomon houin aumin, tunia eihon isah u houin aume. Hiche hi ahivangin chungnungpen chu khutna kisa in a acheng poi ti. Solchah bung 7 chang 48 na hin. Ahivangin chungnungpen chu khutna kisa in a acheng poi ati. Ahile Bible in asei dungjuijin, hiche khutna kisa in a hin Pathen acheng poi ti jong gahet thau te. Chule athupi lheh vangin Solomon in ana sah Jerusalem houin chu athupi lheh jeng vangin khutna kisa ahin, hiche a jong chun Pathen acheng poi ti hi isei ngam uvin ahi. Amavang, houin hi khutna kisa hita, moh noise ahi theilouna, moh kichep theina, ija se lou thei ahilouna chu ipi ham ti ahile, Pathen ihoukhom nau ahi. Langkhat a sei ding chun, hiche hi Pathen chenna houin ahilouna nana ahile, inop nop bol thei ham? Ahilouleh inop nop asunga jong neh thei ham? Churup jong chep thei ham? Khaini jong neh thei ham? Ahile koi jong neh thei ham? Ahilouleh ju jong don thei ham? Langkhat a chu, chu jouse chu Pathen chenna houin ahipoi, tiu tin lau tin, chu jouse chu bol leu hen, akilom na dem? Kilom kisah lou ve, kilom jong kilom lou ve. Ajeh chu Pathen chenna houin theng ahilou vanga chu Pathen ihoukhom nau atheng dinga deium tah ahi jeh a chu, hiche jouse pum chun tuni hin Pathen kihoukhom hen lang, chu jouse bol pum chun hiche a hin Pathen vahchoi la jong kisa hen lang, chule Pathen thu jong kisei hen lang, chule kitao jong kitao khom hen lang hile, hiche chu ahoina dem, aphana dem? Mitvetna dinga jong hoilou ahi, kilom jong kilom lou ahi. Hiti ahi jeh chun, Pathen chenna in theng tahtah ahilou vangin, Pathen ihoukhom nau in ahi jeh chun, alom lom chun, polanga ibol jouseu hilai a ibol nom pouvin. Biri hin chep, churup hin chep, hilam ma hijongle, ahin chep, ahin chep ma, chilai khu ahin phah teng ahile, atham in a, apai mang e. Hiche puma chu hung theilou ahi. Hia chu an tha an pai mang a hung lutna tou ahi. Chule, akama thil ipi ham khat mong aum kha jongle, hilam khu an phah teng ahile, kisutheng a, an paidoh a hung lut ahi. Koiman vang, tuni chan gei hin kamu dan in, lomlou tah in houin a, biri nomtah a kichep a, khaini nomtah a kine a, chule ajat jat bol a houin a Pathen houva tou a kamu pon, ago a imu lou vang chun kahe pon, ahivangin hiche chu lomlou ahi. Hia chu, khut a kisa, Pathen houin, Pathen ihounau in ahi vanga chu, Pathen ija bol ding le, Pathen igin ja louva chu, hiche jeng cha jong chu bol louva, hilai a hi hahsa lheh hen lang hijongle, polanga iti kichon hen lang, polanga iti kineh hen lang, iti kum hen lang hijongle, Pathen ihoukhom sung lai ihung tou sung vang hi iphat a iphat lou, ima jouse ibol lou ahi. Hiche chu houin ija bolnau ahi. Ahile, Corinth bung 6 chang 19 le bung 3 chang 16 na isimdoh uva imu bang uva chu ivetna ahile, eima tahsa, eiho tahsa, nang tahsa, kei tahsa hi Pathen chenna houin ahi, ati chu. Hia chu Pathen chenna houin chu itobang ham, iti ahile ajouvin isei tauvin, hiche vang hi khut a kisa hi Pathen acheng poi ti chu Solchah bung 7 chang 48 na imusau ahi. Hiche Pathen chenna houin theng chu hitahtah lou ahi. Amavang, Bible a imu dungjuiyin, nangma tahsa, keima tahsa, ibon uva itahsau itibah pumpiu hi, Corinth houbunga thu kibang ma imu dungjui uvin. Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi, nangho ahouin chu nahiuve, ati ahi. Hichun tuna ikikhopnau hiche houin pa hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng hi joulouvin, Pathen Lhagao Theng chenna in theng chu nang nahin kei kahi ahi. Mihem khat in, hiche Pathen Lhagao Theng chenna in theng nahi theina, kahi theina chu ipi jeh hitam, um ahi, ajeh um ahi. Henge alhangpia sei dinga chu, natahsa hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi, nang ahouin nahi, kiti chu Bible a kiseina chu. Ahivanga alhangpia sei dinga chu, mi jouse Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahipoi ta, achet chet ahiloule, akiche tah a in sei a, in suh neo tenga hile, seikhen ding chu ipi ham tia hile, alhangpia Pathen Lhagao Theng chenna in theng chu natahsa hin, katahsa hin iti vanga chu, Pathen Lhagao Theng chenna in theng hi in kai neo neo uva hile, itobang ho chu Pathen Lhagao Theng chenna in theng hi ham? Itobang ho chu ahouin hi ham? Ahouin chu nahi a, ahouin chu kahi chu. Ahivanga Pathen Lhagao Theng chenna in theng, Pathen houin chu nahi hinam, kahi hinam? Hiche a process um kit e. Hiche chu ipi ham tia hile, alhangpia chu isei bang uvin, Pathen houin chu ihinauve. Ahin, Pathen Lhagao Theng chenna in theng, iti phat le hung hi ham? Iti phat le Pathen houin theng mong mong chu nahi a kahi ham? Ti pa hi um ahi. Hiche chu ipi ham tia hile, mihem khat in, Jesu Christa Pathen chapa ahin, eihuhhingpu ahi tia tahsan a akisan teng le, amanu, amapa chu achangseh hitalouva, asunga Pathen Lhagao Theng chenga, hiche tahsa tibah pumpi chu Pathen houin soh ahi. Kasei chu ihet thei uve. Pathen houin ihinau chu itahsau hi Bible sei dungjuiya chu. Ahivanga chu Pathen houin tahtah, ama Lhagao Theng chenna in theng ihina dingu hi angai aume. Hiche chu ipi ham tia hile, nangin Pakai Pathen chu, Jesu Christa chu Pathen chapa ahi ti natahsan a, eihuhhingpu ahi tia natahsan a nakisan phat na chu, hitobanga natahsan a nakisan teng le chun, nasunga Pathen Lhagao Theng cheng ahi. Kasunga Pathen Lhagao Theng cheng ahi. Hiche teng tah le chun, nang chu Pathen houin nahi ahi. Hiteng tah le chun kei jong Pathen Lhagao Theng chenna in theng kahi phat na chu ahouin kahi ahi. Ahin alhangpi in ahouin ti jong leu hen, hitobanga chu tahsan a kisanna nanei lou laisea chu, nang chu Pathen houin nahi thei lou ahi. Nasunga Pathen Lhagao Theng cheng thei lou ahi. Hijeh a chu Pathen Lhagao Theng chen theina ding angaijin, chule Pathen houin ihi theina diu angaije. Hijeh chun natahsau hi Pathen a kona nanei u, nasung uva cheng Lhagao Theng houin ahi. Chule nangho hi, nangho a nahi lou lam helou nahi uvem? Nangho a, nangho man kipe a chosa nahi tauvin. Hijeh chun natahsauvin Pathen choi-an tauvin, ati e. Pathen thun eiseipeh chu. Pathen houin ihiuva, isung uva Pathen Lhagao Theng achen chu, kah khat khat le ihet ji lou ahi chu. Isung uva Pathen Lhagao Theng achen hi, kei changseh kahipon, katahsan nikho a Pathen, katahsan nikho a, Jesu Christa tahsan a kakisan nikho a pat a hi kei kachangseh kahi tapon, eichenpi um ahitai. Kasunga hi Pathen Lhagao Theng cheng ahi. Ama dei le ama puihoi dungjuiya hi hinkho mang ding kahi ti pa hi ihet lou kom um ji chu. Hia chu itahsau Pathen houin Lhagao Theng chenna in theng ahi lam ihet ji lou jeh uva hi phat khat le ipi bol nom ji uve? Phat khat le na ju po idon jiu. Lou le ai po khamna thei a ineh jiu. Talap, sikhar, kawai, na, adang dang. Chule biri churup ichep jiu. Chule midem mi seiset ibol jiu. Jou le nal isei jiu. neipop kilouset ibol jiu, chule jontha hoi jong ipat jiu ahi. Ina het ji lou koma le kati ahi. Ahin, hilai kah kasei nom kit khat chu ipi ham tia ahile, Pakai Jesu Christa Pathen chapa hi tahsan a kisan mong mong a, asunga Pathen Lhagao Theng cheng, atahsa Pathen houin hiho in, tua kahin sei ho jouse hi ibol lou diu dol hi ahi. Langkhat a chu isei teng ahile, kihol lel aumna kom chu ipi ham tia ahile, hitobang ibol thei uva, inop ning uva ibol thei uva, inop ning uva inep uva, inop ning uva idon uva, inop ning uva ichon uva, kiphatlamna le beihel a, lungseina lungopkaina beihel a ichon thei pau hi ivet kit a, ingaito ahile, tua isei u, Pakai Jesu Christa hi ahina banga tahsan a kisan ahilou kha dem, ti iginmo kom mai chu. Hia hi, tuni hin phatah a ikivet na le koi vang chu alhing jou akium poi, kasei bangin, ithupiu hi seiya, seihahsa khat ahi. Pathen bou alhing ahin, Pathen bou atheng ahin, adang a, adang hi atheng a khatcha i umpouve. Hiche thu seiya kadin vangin kei jong hi alhing jou kahipoi. Kei jong atheng kahipon ahi. Chonmona dimset, suhkhel bolkhel dimset kahipouve. Hia chu atheng lou pum, alhasam alhinglel pumpum ahi, isei u ahipouvin ahi. Hia chu langkhat a chu ivet ji teng ahile, hitobanga inop ining uva, ichon uva, inop ining ineh uva, chule inop ining uva hinkho iman uva, kiphatlamna beihel a, kijapina beihel a, Pathen thu toh kitoh le kitoh lou ti umlouva, hinkho iman jiu hi ivet ji teng ahile, igel chetchet ji teng ahile, ibon cheh uva hi Pakai Jesu Christa hi Pathen chapa ahi ti hi athu a ihet tho maimai uva, atahtah a tahsan a kisan a hinpi lou ngen sen hi ihi ngam u hitam ti jong hi gel ding kom ahung um jin ahi. Ajeh chu Pathen thu chu phatah a ivet na ahile, Pathen toh chengkhom, Pathen toh hingkhom, chule atahsa Pathen houin hi a, asunga Pathen Lhagao Theng chenna in theng miho chun hitobanga hi i umlou diu dol hi chu kati. Hia chu hitobanga i um ji teng ule hin, ibon cheh uva hi amin a Pathen, Pathen iti uva, atahtah a Pathen chenna houin theng ihilou u hitam, isung uva Pathen Lhagao Theng cheng lou uva hitam, Jesu Christa toh kiguijopna dihtah hi inei lou ngam u ham ti hi ilunglha kom um ji, itahsan lel kom um ji. Hijeh chun kasopite ho, thenna hinkho ahitai isei u hi. First Corinth bung 3 chang 16, 17 na chun, khat touvin, hiche Pathen houin chu asuhmang le Pathen in ama asuhmang ding ahi, ati e. Hia chu Pathen thun eiseipeh bang uva chu, Jesu Christa tahsan a kisan ho chu ahouin ihitauve. Pathen Lhagao Theng chenna in theng ihitauve. Nang jong nahitai, kei jong kahitai. Hia chu, hiche Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahouin chu, nangin nakisuhboh ahile, ken kakisuhboh ahile, midang in jong asuhboh thei. Ajeh chu, nangin hiche chu bon nakichin tup jou louva, ken bon kakichin tup jou louva ahile, midang in asuhboh ding chu ipi kilom mo ham? Midang in nasuhboh ding ima kilom mo pon, midang in eisuhboh ding ima kilom mo pon ahi. Hijeh chun, tu jingkah igel ding u chu, katahsa hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi. Phatah a guard ibol u angai je, phatah a protection ipeh u angai je. Eima le eiman ikichin tup u angai je. Eima le eiman ikihuh tup u angai je, ti hi isei nom ahi. Ihuh tup jou lou nau adim e. Ikhosung uva hin, ihin dan, ilhat dan u hi vet na hile, ajeh a kasei bangin, ihuh tup jou lou nau adim e. Ichonthang hoipi nau adim e. Inop ining u inehpi nau adim e. Isuhboh nau atam e. Hia chu nangin bon nakisuhboh a nakivenbit jou louva ahile, midang in idah suhboh da ham? Nang tahsa chunga, nangin bou thu nanei, kei tahsa chunga ken bou thu kanei. Hiche katahsa chu kakihuhtup a, kakivenbit jou lou va ahile, midangin suboh hen lang, midangin suse hen lang hijongle, ipi kilom mo? Hijeh a chu, itahsau hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi a, ahouin chu ihi va ahile, eihon ikisuhboh lou diu dol ahi. Ipi pi ham nehna iman lou diu dol ahi. Ipi pi ham gelna iman lou diu dol ahi. Thil nen thil boh, henlutna iman lou diu dol ahi. Hia chu adihtah mong mong a chu, Pathen houin nahi mong mong a, nasunga Pathen Lhagao Theng achen mong mong a, Pathen houin kahi mong mong a, kasunga Pathen Lhagao Theng achen mong mong a, ahi ahile, hitabang a nom in nga ibol uva, ichonpi nau pa hi, koi isuh nom ham, koi isuh lungphat mo ham tile, isung uva cheng Pathen Lhagao Theng chu isuh lungphat mo u ahi, isuh nom u ahi. Hia chu hitabang a ichon teng uva le, adihtah chu ihi nauva ahile, isung uva cheng Pathen Lhagao Theng hi kap ma peng peng ahi. Tahi kavetna ahile, inom ining uva ichon dan u hi, akingaito, akivetna ahile, asunga imacha cheng lou. Agum go keu. Na. Agum go keu hi ihiu ham kati chu. Ichon ikhan nau le ineh chau hi ivetna ahile, imacha chenpi lou. Agum go keu. Ahom keu ihiu toh kilang a chu. Ihi ngam ngam ham ti katahsan chu. Hia chu hiche chu ihi kham uva ahile, kikhol ute kati chu. Kivechil phau te kati chu. Ajeh chu, nanop naning a, nachon a, nanop naning nabol thei ja, nanop naning naneh a, thil phalou, thil thenglou, nanop naning, nachep ma, namu ma, nadon a, naneh chun. Avetsah chu ipi ham tile, asunga hi ahom keu ahi bouve, tin kisei lang le, ilunghan mai thei. Hia chu asunga ahom keu hi phat uva chu akham ga ding beh le chu la. Kijapi ding beh le chu la. Hia chu kasopite ho. Hitabang a chu ahom keu hi khah uva ahile. Ahom keu hi khah uva ahile dan dan ahi. Mi Pathen hou ve tile Pathen houva ihing uva. Min maicham sem tile maicham isem thou uva. Chule min Pathen vahchoi la sa tile Pathen vahchoi la isah thou uva. Ahivanga ahom keu, agum go theu. Eima changseh hin, eichenpi umlou, ahom keu ihi khah uva ahile. Aden aden jel ahi. Hichun Pakai Jesu khanglai a, Pakai Jesu khanglai a thil um chu. Mi khat pa sunga hi thilha um ahi chu. Hia chu Pakai Jesu Christan hiche thilha chu anodoh peh ahi chu. Anodoh peh phat na chu hiche lhagao boh chu lengle, lengle a, vahle, vahle a. Chenna ding, lutna ding, ahol a le, atomo phat na chu, ahung kile kit na, ahin khol kit na ahile, apotdohna mun mipa mama chu, ahom keuva ana um nalai kit chu. Hiche phat na chu, ahom keuva um, amu kit phat na chu, ipi abol tam tile, ama seh seh talou. Thilha boh vop ijat ham khat kikou khom uva lut uva ahi chu. A danger na kasei ahi. Kasopite ho, ahom keuva um kha jong hi, aphatna phamo aden a danger ahi. Kasei lona pen chu, Jesu Christa tahsan a kisan lou pa hi a danger e. Jesu Christa tahsan a kisan lou nahi kha a, kahi kha ahile, nang chu ahom keu, nachenpi umlou. Nasunga imacha umlou, ahom keu, anom nom lut thei. Amavang, Pakai Jesu Christa tahsan a kisan mi chun, Bible a imu bang uva chu, Pathen in ahouin a aman. Ama Lhagao Theng chenna a aman. Hia chu hiche mipa, hiche minu chu ahom keu hilou. Pathen toh chengkhom. Pathen Lhagao Theng asunga chen. Hia chu Pathen Lhagao Theng asunga achen jeh a chu ipi pi lut theilou ham? Lhagao boh lut theilou. Chule thil nen thil boh jong lut theilou. Thil nen thil boh chu Jesu Christa tahsan ahi vanga chu lampi khat chu ipi ham tile alut theina um e. Hichu ipi ham tile Adam chonsetna thisan pua ahing nalai ahi jeh uva chu, hiche chonsetna thisan pa hi pha kha khat le pi sunom, ga sunom ji. Hiche teng le chun, na sunga Pathen Lhagao Theng achen a, ka sunga Pathen Lhagao Theng achen vanga chu attack bol ding um a. Hiche abulu ding aum kei jeh a chu, asuse ding kigo kei aum jeh a chu, phat khat khat le, hiche chu ilhahsam uva, hiche chu igel lou kom teng uva le lut thei a. Hiche chu attack abol thei jeh a. Chonsetna apuilut thei a. Chonsetna ga chu pisoh thei a. Hiche chu mai. Hia chu example a sei dingin David lengpa chu Bathsheba toh achonset chu. David chu Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi. Atahsa chu Pakai Pathen houin ahi. Ahivanga kasei ma banga chu hiche attack bol go kei, hiche Adam chonsetna, hiche chonsetpi, hiche thisan pilhinsah ding le, chule hiche suhset ding hung pungdoh kei pa chun, hung pungdoh ahi chu, hung suse kha ahi chu. Hitobang kum chu um nai. Ahivang hitobang chu um kum um vangin, Pathen Lhagao Theng chenna in theng nana le, ahouin nana chu, asunga cheng Pathen Lhagao Theng chun, kisih theina, lungkhel theina, kioimo theina, lung le thah peh chu. Hia chu Pathen Lhagao Theng chenna in theng mi tah chu hitobang kisih theina, chule hitobang kioimo theina, lung le thah Pathen a kona, Lhagao Theng a kona, aneipa a kona chu kisih a, ngaidam kithum a. Chule athah a kidodoh kit thei jeh a, athah a kisuno kit thei jeh a, Pathen Lhagao Theng chenna in theng chu angai ngai a Pathen Lhagao Theng in dalha louva achenpi thei ahi. Hia chu tu khang a hi Pathen Lhagao Theng khatvei na kisan a, nang ahouin nahi a, kei ahouin kahi a, kasunga Pathen Lhagao Theng chu achen mong mong ta ahile, hiche permanent ahi. Old Testament, New Testament a Pathen Lhagao Theng natoh thilbol lang akilou poi. Chule Old Testament a chu permanent ahilouna um ahi, temporary ahina um ahi. Houbung khang a pat na vang chu Pathen Lhagao Theng khatvei ikisan uva ikisan u chu Pathen Lhagao Theng in eichenpiu ahi. Hia chu eichenpiu ahi a chu permanent ahi a chu inop ining u ibol uva, Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahouin chun inop ining ineh uva, thil phalou lou, Pathen dei toh kitoh lou, Pathen ngaima douma chu ibol uva, itahsa u chu isuhboh teng uva ahile, ichung uva, isung uva cheng Pathen Lhagao Theng hi isuh lunggim uva, chule isuh peng uva, kapma peng peng ahi ti chu Bible a imu ahi. Kasopite ho, kum thah ilut uvin, kum 2026. Aitah a ina mu khah u jong ahipon, aitah a ina chutlut khah u jong ahipon, aitah a ina kimanchah khah nau jong ahipoi. Ihepha pouve, ipi ti ding ham ti jong khatchan ihepouvin ahi. Amavang, nang Pathen houin nahi a, kei Pathen houin kahi a, kasunga Pathen Lhagao Theng achenna nana ahile, hiche isung uva cheng Pathen Lhagao Theng chun eilamhil diu, eikomu diu, eipui diu ahi. Hia chu Joshua'n asei chu ipi ham tia ahile, kisutheng uvin. Nangho hiche muna nahung khah lou jeh uvin, lampi nahil diu angaije. Hiche lampi ahil ding uva pang ding chu ipi ham, thempu ho ahi. Hiche thempu ho hi masa diu, hiche thempu ho nung hi najui diu ahi. Ijeh inem tia ahile, hiche a hin nangho nahung kha hih lai uve. Nangho lampi nahepouve, amahon napui diu ahi. Kasopite ho, tuni a ilut nau, kum 2026, hiche kum thah lha thah hi eiho dinga gam thah ahi. Ihetlou nau, ihetlou nau mun ahi. Israel mipite thempu hon apui bang uva chu, eihon, eiho eipui diu chu koi ham? Pakai Jesu Christa ahi. Isung uva cheng Pathen Lhagao Theng in eipui u ngai ahi. Ajeh chu itobang aso ding ikihepoi. Nahinkho ipi ahi ding ikihepoi. Nachutna ding, nalamjotna ding, itobang ahi ding namuchen poi. Hia chu namuchet, nahetchet louna gam a, kamuchet kahetchet louna gam a ilut u ahi jeh a chu Pathen Lhagao Theng in eipui u angaije. Pathen Lhagao Theng in eilamkai u angaije. Ijeh inem itile Pathen houin chu atheng ahin, nangho ahouin chu nahiuve. Pathen houin chu atheng ahi. Hiche hi itahsau hi Pathen houin ahi, ti chu isei tauve. Hia chu Pathen houin ahi jeh a chu Pathen in asei chu keima kathet bangin nangho jong theng un. Hia chu Pathen hou inahi phat uva chu, hiche chu athen ngai ahi. Nang nakisuhbukha ahile, nang jong suhmang a naum ding. Min nasuhbukha ahile, hiche suhbuh penpen chu suhmang a um ding ahi ti ahi. Bible in asei chu. Hia chu nang nakisuhmo jeh le, nang kivaipohmo jeh a, hiche Pathen houin hi nasuhbukha ahile, suhmang a naum ding ahi. Pathen houin ihinau chu. Ahivanga, chonsetna, chimtih neilouva. Kaseinan, hiche itahsau, ithisan ipeh u hi, Adam chonsetna thisan iput nalai u chu. Hiche chonsetna toh hin kibon jing ihiu chu. Hiche chonsetna thisan pa hi itile kisumang nam ita ahile, hiche thina ito teng uva ahile, ithi teng uva ahile, hiche Adam chonsetna thisan in tha neilou ding ahitai itahsa uva. Vanvo a ikikhel diu ahi. Hiche vanvo chu ahi teng ahile vang chun Adam chonsetna thisan, chonsetna toh kibon ihilou diu ahitai. Ahin, tu petna vang hi, hiche Adam chonsetna thisan pu ijeh uva chu, hiche agilou pa toh hin kibon ihiuve. Phat khat khat le hung sohdoh nom ahi. Hia chu, hiche chu itutup tei u ngai ahi. Hiche ivenbit tei u ngai ahi. Hia chu Pathen houin nei a, Pathen houin kahi ahile, isuhtheng ding u. Chule ivenbit u ngai ahi. Nangin nakisuhtheng louva, nangin nakivenbit louva ahile, nangin nakisuhmo a, nangin nakisuhboh ahile, Pathen in nang nasuhmang ding ahi. Chule midangin, nangin nakisuhboh a, nangin nakisuhtheng louva ahile, midangin jong asuhboh theina tha nei ahi. Hichun, kum 2026 kum thah lha thah hi, itile, hiche katahsa hi, Pathen houin hi, Lhagao Theng chenna in theng hi, ama deija, ama lunglam a, itile, hinkho kaman ding ham, ti pa hi, tu jingkah in, phatah in gel ute. Hiche lunggelna nei pum hin, kum thah lha thah hi, hinkho kikhel nan, hindan chondan kikhel nan, mang ute. Achuti louva ahile, lha phat sa isei uva. Kikhelna themkhat beh, dalha ding themkhat beh, kikhelna ding themkhat beh inei lou uva ahile, ipi chu aphachom ham? Ipi chu isei sei u ngai ham? Hia chu akisei, kisei a, kisei a, ijah uva, ingai uva, ahivanga, kum sung ihung hi teng uva ahile, ipi ham khat ahung hi teng ahile, ichonnau ahung nop thim teng ahile, ajat jat, akilom le kilom lou um talouva. Pathen chenna in theng le in theng lou um talouva. Hitia hi mal jeh jeh a hinkho iman pau hi. Hiche hi iman thotho uva, hitia hi ichepi thotho uva, kikhelna aum lou uva. Chule themkhat lamdan jepna aum thei lou uva ahile, ipi chu isei sei uva pham, ipi chu ibol bol uva pham, ti tuin kagel nom ahi. Hijeh chun tukum vang hiti beh hin um inge. Ningkum a chu hitia hi kaum ahile, kahi tin, tukum vang hiti jep hin um inge. Ti beh hi eima changchen decision kilah uva, eima changchen, eima hina dinga thulhuhna ikisem uva, thulhuhna pha, decision pha, gellhuhna pha chu ikisem uva pha hilou ham? Lou le ai ne hon, ilou le ai ne u ingah uva pha hitalou ham, ti chu. Ju don don jeng hon jong, ju don ingah uva pha hitalou ham? Mi seise se hon jong, mi seise ahithei le ingah uva pha hitalou ham? Mi dam dam jeng hon jong, mi dam ingah uva pha hitalou ham? Agu a chonna phalou, mi mu theilou, ahivanga Pathen mitmu dinga thet umtah le kida umtah bol bol hon jong ingah uva pha hitalou ham? Tukum vang hiche hi ngatang e. Tukum vang kum thah lha thah ahi toh lhonin, hiche hi haisan tange. Iti theinau, thulhuhna ikisem uva pha hitalou ham? Natahsau hi Pathen a kona nanei u, nasung uva cheng Lhagao Theng houin ahi. Chule nangho hi, nangho a nahilou lam helou nahiuvem? Nangho man kipeh a chohsa nahitauvin, hijeh chun natahsauvin Pathen choi-an tauvin, ati ahi. Hichun achaina a ikitem nom nau chu ipi ham tia ahile, thilboh, thilse ibol ho jouseu ngah ding thulhuhna kisem u hitin. Hiche tahsau Pathen houin ahi a, Pathen Lhagao Theng chenna in theng mong mong chu ahi ahile, hiche chu nanga ahi tapon, achodoh pa, amanpi a chodoh pa ahi. Hiche chu koi ham tia ahile, atheng dinga eikou pau Pathen a ahi bouvin ahi. Atheng dinga eikou pau Pathen a ihi phat uva chu, hiche itahsa uva hi Pathen ichoi-at uva phai talou ham ti tu jingkah phat a ikitem nau ahi. Hijeh chun kasopite ho, hiche itahsau hi atheng ahin, Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahin, hiche chu ahi tah ahile, tunin eiho hi eiho a ahi tapouvin, eichodoh pau Pathen a ihi tauvin. Hijeh chun, hiche tahsau ihinkho hin thenna hinkho mang u hitin. Hiche thenna hinkho hin, eichodoh pau Pathen imalam jousea choi-at taute, ti hi tu jingkah achaina a kitem nau ahi. Pathen in athusei u ichan cheh uva ding phatthei eiboh peh cheh tauhen.